Ma ech freeë mech, dass mer haut konnten zesumme mam Direkter vum Natur musée, dem Alain Faber, den Tableau de tri ënnerschreiwen, well dat ass e ganz wichtegt Instrument natierlech fir eis als Nationalarchiv, awer ech mengen och fir den Natur musée selwer, fir eng Organisatioun, e System an hir Archiven ze kréien. An et ass och ganz wichteg, dass all eis Verwaltungen, eis Ministèren an och eis Kulturinstituter esou en Tableau de tri hunn, well et dem Staat am Fong erlaabt, eng Strategie ëmzesetzen, wat de ganzen Archivage vu sengen Dokumenter ubelaangt. Mir sinn elo zënter dem Archivgesetz, dat ass zënter 2018, amgaangen, déi Tableaux de trien ze realiséiere mat deene verschiddene Verwaltungen. An den Naturmusée ass elo dat zweete Kulturinstitut, wat deen Tableau de tri ënnerschreift. An ech wënschen dem Naturmusée natierlech elo an all de Mataarbechter bon courage, well de Fait alleng, datt ee elo deen Tableau de tri huet an ënnerschreift, dat ass am Fong den éischte Schrëtt. Déi ganz Aarbecht kënnt elo, well elo muss een deen Tableau de tri ëmsetzen. Mee ech sinn awer do ganz zouversiichtlech, datt den Naturmusée dat mat senge Mataarbechter an Ugrëff hëlt an och schafft. Mir hu lo grad d'Konventioun iwwer den Tableau de tri mat den Archives nationales ënnerschriwwen. Dat ass en Dokument, wat eng Etapp ass an dem Archivage vun den Dokumenter, déi an eiser Administratioun am Naturmusée ufalen an déi am Fong Material sënn, fir duerno an d'Archiven ze kommen, fir datt aner Leit drop schaffen. An d'erlaabt is natierlech mat deem Tableau de tri dat richtig ze archivéieren an dat op dee richtige Wee ze kréien, fir datt si dann an puer Jar kënnen weider op deenen Dokumenter schaffen. An ech mengen, dat war ebe ganz flott. Och déi Zesummenaarbecht mat den Archives nationales war eng flott Experienz. Ech mengen, do ass vill Informatioun vun der enger Säit op déi aner komm an mengen, et hëlleft bäi der Ëmsetzung vun deem Tableau de tri vill weider.